الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم مشاهدي الكرام في هذه الفيديو اللي غادي نشوفوا فيها سي هنا بوغ لا تروازيام اني كوليج ثالثه اعدادي. هنا غادي نشوفوا اكزامان نورماليزي ريجيونال دو ماتيماتيك لا ريجيون فاس مكناس 2019 لا بارتي 4. دونك راه ديجا راني درت ثلاثه د لي فيديو. كاينه فيها لا فيديو الاولى فيها لا بارتي 1 وكاين فيديو اخرى فيها لا بارتي 2 ولا فيديو فيها لا بارتي 3. دابا حنا وصلنا لا بارتي 4 في هاد ليكزامان نورماليزي هذا. فيه هاد ليكزارسيس نيميرو 4 اش يقول؟ تيقول دون لو بلان un repère orthonormé OIJ, on considère le point A qui a pour coordonnée 1, 1 et la droite et D, la droite de coefficient directeur 3 qui passe par le point A. Premièrement, petit a, déterminer l'équation de la droite D. Petit b, vérifier que le point B, qui a pour coordonnées 3, 7, appartient à la droite D. Deuxièmement, calculer la distance AB. Troisièmement, déterminer les coordonnées du point M, le milieu du segment AB. Quatrièmement, petit a, montrer que Y qui est égal à moins 1 sur 3, x plus 2 sur 3, est l'équation de la droite delta, perpendiculaire à la droite D, qui passe par le point N qui a pour coordonnées moins 1 et 1. Et petit b, soit H le projeté orthogonal de N sur la droite D. Déterminer les coordonnées de H. Donc voilà, l'exercice, داخل فيه bien sûr هنا la leçon ديال le repère dans le plan avec la leçon الاخرى ديال l'équation d'une droite. D'accord? مجموعين في exercice واحد. Alors on va attaquer la première question. La première question تيقول لك هنا من الأحسن إلا حاولتوا قبل ما تشوفوا لا ريبونس ديروا واحد المجهود وحاولوا تخرجوا l'exercice وقفوا الفيديو وديروا مجهود وهذا ومن بعد رجعوا لا فيديو وعاد شوفوا لا ريبونس هكذا غتستافدوا اكثر. داكور ما عليناش غادي ندوزو لا بروميير كيسيون. لا ريبونس هاد لا بروميير كيسيون كتقول لك ديتيرميني ليكواسيون دو لا droite دي. دونك déterminons l'équation de la droite D. اذا la droite l'équation de la droite D c'est sous la forme y est égale à mx plus p او لا كنقولوا y égale à x plus b بحال بحال. دونك هنا كنعرفوا ليكواسيون ديال دروات تتكتب بهاد لا فاصون هادي كيف ما شفنا في لو كور. مزيان دونك خصنا نديتيرمينيو ام لو كويفيسيون وخصنا نديتيرمينيو بي وحنا لقينا لا دروات ديال هاد لا دروات هادي. اور حنا في المعطيات عطاونا اش يقولوا لينا؟ تيقول لك اسيدي dans le plan un repère orthonormé OIJ on considère le point A qui a pour coordonnées 1 1 et D la droite de coefficient directeur 3. Donc, on a déjà le coefficient directeur. Donc, on a لدينا حسب المعطيات le coefficient directeur M est égal à 3. Donc, l'équation de la droite s'écrit sous la forme Y est égal à 3x plus P. D'abord, on déterminer le point P. Alors, on va déterminer le point P. On a في المعطيات يقولوا لنا le point A qui a pour coordonnées 1, 1 et D, la droite de coefficient directeur 3 qui passe par le point A. C'est-à-dire que la droite D, elle passe par le point A. C'est-à-dire que le point A appartient. يعني واحد la droite مثلا هذه la droite D كتدوز في واحد لو بوان A. اشنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها بأن A il appartient لهاد la droite D. هذاك الشيء اللي غادي نقولوا هنا. غادي نقولوا حسب المعطيات on a le point A appartient à la droite D. Ça signifie quoi ça signifie que les coordonnées de le point A vérifient l'équation de la droite D. واش هما هاد les coordonnées de le point A؟ les coordonnées de le point A راهم عطاوهم لنا في المعطيات يقول لك بأن عنده les coordonnées ديالو هي 1 1. C'est-à-dire que y ديال لو بوان ا نديرو هنا y ديال لو بوان كي فيريفي هاد ليكواسيون يعني هذا لوردوني ديال لو بوان ا اكو ايت ايغال
à 3 fois l'abscisse de le point A plus P. L'ordonnée de le point A, c'est le 1, qui est égal à 3 que multiplier l'abscisse de le point A, qui est 1 plus P. Alors, on a facilement, P à quoi est égal? C'est-à-dire que 1 est égal à 3 plus P, c'est-à-dire 1, on va dire 12 de 3 là, G, bien sûr, on va dire l'ishara ديالها. On va dire P à quoi est égal à 1 moins 3. Ou 1 moins 3 à quoi est égal? Il y a moins 2. Donc, on a P, il y a moins 2. يمكن تكتبها هكا ولا تكتبها بحال بحال. Donc, هنا شنو غادي نقولوا؟ Donc, l'équation de la droite D, ça s'écrit sous la forme Y est égal, à quoi est égal? À 3x plus P. Or, P à quoi est égal? À dit compte plus P, ou P il y a moins 2. Alors, plus مع moins 2, اش غادي تولي هي؟ غتولي هي moins 2. ممكن نكتبوها directement. بحال هكذا. moins 2. Voilà. Donc, احنا لقينا الجواب ديال la question numéro 1. L'équation de la droite D. L'équation de la droite D à quoi est égal? Y est égal à 3x moins 2. D'accord. هنا خصنا واحد الورقة. Attendez. نجي هنا ونسجلوا المعطيات. La droite D a pour équation Y est égal à 3x moins 2. نظرا لأن الطابلو عندنا صغير. دونك حنا كنكتبوا المعطيات هنا. داكشي اللي لقينا النتائج. لان هنا لو جور دي زيكزيرسيس ديال التمارين هكا كيكون كل سؤال il dépend de l'autre. الا خرج شي الاول غلط راه غيمشي كلشي غلط. من الاحسن تثبت راسك وتحاول تمشي مزيان باش ما تغلطش في السؤال الاول باش الاسئله اللي جايه من بعد تخرج صحيحه. دونك حنا كتبنا النتيجه اللي لقينا في هذا السؤال الاول حنا سجلناها هنا. داكوغ مزيان. الوغ اون بو ايفاسي هاد لا بارتي هادي. الوغ ندوزو هنا ديتير في لا بوتيتا. جاوبنا على petite a. D'abord, ça j'avoue à la B. B, vérifier que le point B qui a pour coordonnée 3, 7 appartient à la droite D. Donc, غادي ندوزو للبوتي B. اشنو قالوا لنا نديرو في هاد البوتي B؟ قالك خصنا نفيريفيو بان هاد لو بوان B اللي هو عندو لي كوردوني ديالو 3 7 خصنا نشوفو واش فريمون il appartient à la droite D. هذا هو السؤال. هذا غير لو بغويون. كنحاول باش يبان لكم نتوما السؤال اش قالوا. قالك اودي بين لينا بان هذا لو بوان اللي عندو لي كوردوني 3 7 فريمون il appartient à la droite D. اشنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها الا لقينا بان لي كوردوني ديال هذا لو بوان بي فيريفي ليكواسيون اللي لقيناها ديال لا دروات دي. هي هذه ليكواسيون ديال لا دروات دي شنو هي؟ هي y est égal à 3x moins 2. الا لقينا بان هاد لي كوردوني ديال هاد لو بوان بي il vérifie هاد l'équation de la droite D, c'est-à-dire il vérifie شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها الا لقينا بان هاد لو بوان هاد 7 هذا هو y à quoi est égal هو 7. الا لقينا هاد 7 est égal à 3 fois x ديال لو بوان بي. واش هو l'abscisse ديال لو بوان بي؟ هو 3 que multiplie 3 moins 2. الا لقينا 7 est égal à 7 cela veut dire بان راه هاد لي كوردوني ديال لو بوان بي فيريفي هاد ليكواسيون. دونك راه هاد لو بوان بي il appartient لهاد لا دروات دي. سيتادير حنا بغينا نفيريفيو بان هاد لا دروات دي اللي عندنا بحال هكا اون دروات دي بان هاد لو بوان بي راه هو واش il appartient ولا il n'appartient pas لهاد لا دروات دي. داكوغ هذا هو السؤال. فهمتوا معايا السؤال مزيان. دونك هذاك الشيء اللي غادي نحاولوا نديروه هنايا. Alors, أول حاجة شنو غادي نديرو؟ حنا on sait que on a l'équation de la droite D. Ça s'écrit حنا لقيناها في السؤال السابق petit a. لقيناها égal à 3x moins 2 ياك؟ هذه عندنا هذا المعطى. مزيان. alors حنا بغينا نشوفوا هذا لو بوان بي واش فعلا كينتمي لهاد لا دروات دي. اش غادي نديرو؟ غادي ناخذوا بعدا نشوفوا نحسبوا هذه اكوا ايتيغال هذه. غادي نقولوا الا قلبنا على 3x لابسيس ديال لو بوان بي moins 2, نشوفوا à quoi est égal. Est égal 3 que multiplie x, l'abscisse de le point B ou 3. Moins 2, à quoi est égal? Est égal, 3 fois 3 ça fait combien? 9. Moins 2, à quoi est égal? Est égal à 7. Ou 7 شنو هي؟ هي l'ordonnée de le point B, c'est-à-dire est égal à y
B. YB est égal à 3XB moins 2. Donc, les coordonnées de le point B, il vérifie l'équation. Donc, donc, le point B, effectivement, il appartient à la droite D. Donc, à la droite D, le point B, effectivement, il appartient. Voilà, on a répondu à la question petit b. Maintenant, on va passer à la deuxième question. La deuxième question, ils disent calculer la distance AB. D'accord? حنا قال لك هنا عندنا ان دغوات خصها تبقى قدامك على المعطيات باش تبقى تابعها. هنا بحال قصه واقعه خصك تتبع من الاول اش واقع فيها. اولا تيقول لك لو بوين ا كي بور دوني ا 1 هذا دو كوفيسيون دو هوتور 3 باس بار لو بوين ا. سيتادير عندك ديجا هاد لا droite اللي هي D, elle passe par le point A. D'accord? ودابا عاوتاني هنا شنو بينا بان كذلك elle passe par le point B. يعني هاد لا droite D. Le point A appartient à la droite D et le point B appartient à la droite D. هادو هما المعطيات اللي خدينا دابا لحد الان. دابا غادي نشوفوا لا كيسيون نيميرو 2. calculer la distance AB. يعني المسافه اللي كاينه ما بين A و B شحال هي؟ اكوا ايت ايغال. دونك عندنا لا فورمول ديجا شفناها في لو كور هي اللي غادي نستعملو هنايا. داكوغ. La deuxième question, elle dit calculer la distance AB. Donc la distance AB, qui va faire le cours, la propriété HTGOL, qu'il y a XB moins XA, le tout au carré, plus YB moins YA, le tout au carré, ou la racine carrée. D'accord? هذه لا بروبريتي اللي شفنا. وتنديرو التطبيق ديالها سي فاسيل ماشي صعيبه. est égal تنديرو لا راسين ها هي. alors xb à quoi est égal xb le point b فين هو هذا. donc xb هي 3 ياك x ديال b هي 3 سي صا moins x ديال a فين هي لو بوين a. le point a هو هذا الى xa هو 1 moins 1. le tout au carré plus y ديال b. y b هو 7 moins y ديال a. y ديال a هو 1 au carré. مزيان. à quoi est égal la racine carrée 3 moins 1 c'est 2 le tout au carré plus 7 moins 1 ça fait 6 6 au carré qui est égal à la racine 2 au carré ça fait 4 plus 6 au carré. 6 au carré ça fait combien? 36 qui est égal à la racine de 40. Donc, on a la distance AB. D'accord? Donc, la distance AB, la distance AB est égale à la racine de 40. D'accord? Très bien. Donc, on peut écrire que la distance AB est égale à la racine de 40. Très bien. D'abord, la question numéro 3. Déterminer les coordonnées du point M. M le milieu du segment AB. Je ne sais pas si vous avez déterminer les coordonnées le point M. اللي هو le milieu du segment AB. Donc le segment AB جا هنا لهنا. Le milieu ديالهم le milieu ديال هذا le segment AB تقريبا مثلا غيجي هنا. هذا هو le point M. دابا حنا بغينا نديتيرمينيو تيبقى ديتيرميني لنا لي كوردوني ديال هذا لو بوين هذا. الوغ غادي يكون XM YM. فوالا. دونك خصك ديتيرميني لنا هاد لي كوردوني ديال هذا شنو هي XM وشنو هي YM. sachant que M est le milieu يعني هاد المسافة تساوي هاد المسافة يعني M هو le milieu ديال هاد لو سيغمون AB. Très bien. Alors, on va effacer la partie هادي. Encombrant. Alors, déterminer les coordonnées du point M, milieu du segment AB. C'est-à-dire, alors, on a, la question numéro 3. On a M, milieu du segment AB. C'est-à-dire,
حنا بغينا لي كوردوني ديال لو بوين ام ولا غنديرو هنا لي كوردوني ديال لو بوين ام راه حنا شفناهم ديجا في لو كور. شنو هي لا بروبريتي اللي شفنا ملي تيكون عندنا ان بوين ميليو دان سيغمون اشنو هما لي كوردوني ديالو؟ غادي يكون لي زابسيس عنده x ديال لو بوين A بلس x ديال لو بوين B ديفيزي بار 2 هذا لابسيس. و لوردوني شنو غادي يكون فيه y ديال لو بوين A بلس y ديال لو بوين B ديفيزي بار 2. دونك هادو هما لي كوردوني غادي نحسبوا هادو غادي نلقاو لي كوردوني ديال هاد لو بوين M لان دابا هنا عندنا كلشي. دونك M a pour coordonnées x ديال لو بوين A x ديال لو بوين A c'est 1 plus x ديال لو بوين B هو 3 sur 2 عاوتاني هنا y ديال لو بوين A c'est 1 plus y ديال لو بوين B c'est 7 sur 2 bien sûr. Donc le point M a pour coordonnées 1 plus 3 ça fait 4 sur 2 et 1 plus 7 ça fait 8 sur 2. Donc M a pour coordonnées 4 divisé par 2 ça donne 2, 8 divisé par 2 ça donne 4. Donc le point M a pour coordonnées 2 et 4. Et voilà, on a trouvé x, m et y, m. Très bien. Alors, on va donc le point M a pour coordonnées 2 et 4. Très bien. غادي نمسحو عاوتاني هاد لابارتي لان عندنا شويه هذا. دابا غادي بقات لنا باقي لنا هادي صافي حسبناها. دابا نشوفو لا كاتريام كيسيون. Maintenant on va pas la quatrième question, elle est là. Quelqu'un s'est dit petit a, montrer que y est égal à moins 1 sur 3x plus 2 sur 3 est l'équation de la droite delta, perpendiculaire à la droite D, qui passe par le point N qui a pour coordonnées moins 1 et 1. غادي نرجعوا للشيما ديالنا اللي هنا ونشوفوا واش يقولوا. قالك سيدي montrer que y qui est égal à moins 1 sur 3x plus 2 sur 3 est l'équation de la droite delta. أول حاجة تيقول تبين لي بأن l'équation de la droite delta هي y est égal à moins 1 sur 3x plus 2 sur 3. هنا بحال راه ساعدوكم ما جاش وقال لك ديتيرميني l'équation de la droite delta. هنا راه عطاها قال لك هي هذه غير انت حاول توصل ليها باغ لي كالكول. داكوغ دونك هنا راه بحال سهل عليك الطريق شي شويه مزيان. الوغ تيقول لك اسيدي montrer que y est égal à moins 1 sur 3x plus 2 sur 3 l'équation de la droite delta qui est perpendiculaire à la droite D. Donc تيقول لك perpendiculaire à la droite D. يعني هذيك دلتا كيفاش غادا تكون بالنسبه لا دروات هذه لا دروات دي هي هذه ياك هذه لا دروات دي. تيقول لك لا دروات دلتا غادا تكون بيربونديكولار غادا تكون دايزه شي بلاصه اللي بيربونديكولار لهاد لا دروات دي واخا ياك et qui passe par le point N de coordonnées moins 1 et 1. C'est-à-dire غادا تكون بيربونديكولار وكدوز من واحد النقطه N اللي هي بيربونديكولار غادا بحال مثلا ها انت لاحظ معايا غادي نعطيك واحد لا كولور واحد اللون مغاير. مثلا عندنا هاد لو ستيلو غادي نحاولو هنا غير بوغ باش تفهموا واش واقع. الوغ تيقول لك l'équation de la droite delta perpendiculaire à D et qui passe par le point N. Donc عندنا واحد لو point N. Alors montrer que y est égal à moins 1 sur 3x plus 2 sur 3 est l'équation de la droite delta. C'est l'équation de la droite delta perpendiculaire à D et qui passe par واحد le point N. Donc هي perpendiculaire. Donc la droite D هي هذه. Donc حنا غادي نديرو لا droite مثلا هي هذه par exemple. حنا غير تناخدو ان exemple. ها هي لا droite. حنا غير باش كنفهمو اش واقع. هذه سميت لا droite سميناها دلتا. La droite delta malha perpendiculaire هاي. Elle est perpendiculaire à la droite D. ها وحده. Et qui passe par واحد le point N-1. وغادا تدوز بواحد النقطة اللي اسميتها غادا تدوز بواحد النقطة ما عرفناش فين كاينة هذيك النقطة حنا غير غادي ناخدوها باغ اكزومبل المهم دايزة فيها. ها هو le point N qui a pour coordonnées
Alors, le point N qui a pour coordonnées, moi les coordonnées, moins 1 et 1. Aïe, moins 1 et 1. هذا هو le point N. Alors, أول حاجة غادي ناخدو في المعطيات شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بأن la droite delta elle est perpendiculaire à la droite D. Cela veut dire quoi? Cela signifie que le coefficient de la droite delta que multiplie le coefficient de la droite D est égal à moins 1. Or, nous avons le coefficient de la droite D. Donc, automatiquement, on peut déterminer le coefficient de la droite delta. Nous avons le coefficient directeur de la droite delta. Donc, on a la droite delta est perpendiculaire à la droite D. Signifie que le coefficient de la droite delta que multiplie les propriétés le courant que multiplie le coefficient de la droite D est égal à moins 1. Or, le coefficient de la droite D à quoi est égal? À quoi est égal le coefficient de la droite D? On a déjà la droite D, déjà on l'a calculé. Le coefficient c'est 3. Donc M de delta que multiplie 3 est égal à moins 1. Donc M, le coefficient de delta, est égal, on divise par 3. Donc on dit tous les moins 1 sur 3. Voilà. Donc on a le coefficient moins 1 sur 3. Déjà, l'équation de la droite delta s'écrit sous la forme y est égal à moins 1 sur 3x plus p. Très bien. D'abord, il reste à déterminer p. P. Or, p باش غادي نديتيرمينيوها بهذا لو بوين اللي كينتمي لهاد لا دروات. هاو معطاونا قالوا لنا بان لا دروات دلتا elle passe par واحد لو بوين ان. وهاد لو بوين ان عندو دي كويفيس عندو دي كوردوني ديالو موان 1 اي 1. دونك من هنا غادي نجبدو هذاك بي. كيفاش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا اون هاد لو بوين ان qui a pour coordonnées moins 1 1 il appartient à la droite delta. C'est-à-dire, ou là ça signifie quoi? Ça signifie que y dit le point n, c'est-à-dire yn, c'est-à-dire que les coordonnées, il vérifie l'adéquation de la droite delta. C'est-à-dire que y dit le point n est égal à moins 1 sur 3 x dit le point n plus p. Or, yn ou xn, كنعرفوهم هي yn هي 1 و xn هي le moins 1 و facilement غادي يمكن لنا نعرفوا البي. Donc yn قلنا هي 1 est égal moins 1 sur 3 que multiplie xn و xn هي moins 1 que multiplie moins 1 plus p qui est égal moins 1 que multiplie moins 1 غتعطينا 1 sur 3 plus p. Or, on a besoin de P, donc P à quoi est égal à moins 1 sur 3. C'est-à-dire P. Quand on dit au même dénominateur, on va rendre au même dénominateur, c'est-à-dire, on a quand on a dénominateur commun ديالهم هنا هو 3. يعني غادي تحتغيولي فوق نضربو par 3. Donc on rend au même dénominateur, غادي تكون عندنا كان عندنا 1 غادي تولي on multiplie le dénominateur par 3, on multiplie par 3. Moins 1 sur 3 qui est égal à P. Donc 3 moins 1, ça fait 2 sur 3 est égal à P. Voilà, on a P. Deuxième. Donc l'équation de la droite delta à quoi est égal? Y est égal moins 1 sur 3 plus xp, ou xp à quoi est égal, il y a 2 sur 3. 2 sur 3. Voilà. On a trouvé l'équation de la droite delta. D'accord? Voilà. Maintenant, on a la dernière question. La dernière question. B. Soit H, le projeté orthogonal de n sur la droite D, déterminer les coordonnées de H. Très bien. Alors,
هذا هو لو ريكابيتولاتيف. لقينا ليكواسيون دو لا دروات دلتا y égale moins 1 sur 3 x plus 2 sur 3. احنا كتبناها هنا كيف ما طلبوا منا هما اللي عندنا في السؤال، كيقول تبين بان ليكواسيون ديال لا دروات دلتا ايتيكال هذا الشيء. احنا لقيناها ايتيكال، دونك احنا بينا هذا دزنا لا بيتيت ا. لا كيسيون بيتي بي دابا هو فين غادي نحاولوا اناليزيو لا سيتياسيون، كتدوموندي شي شويه ديال لاناليز. داكور، اون فا يفاسي هاد لا بارتي هادي. قالوا لنا سوا اس لو بروجيتي اورتوغونال دو بوان ان du point, non, soit H le projeté orthogonal du point N sur la droite D. Donc, on a la droite D, le point H est le projeté orthogonal du point N. يعني هذه النقطة N هذه إلا بروجيتيناها على la droite D غادي تعطينا النقطة H هي هذه. ياك؟ هي soit H le projeté orthogonal de N sur la droite D. Déterminer les coordonnées de H. وهاد اش قالك خصنا نلقاو لي كوردوني ديالها. اذا لاحظنا هنا مزيان اش كنلقاو؟ كنلقاو بان اش لو بروجيتي اورتوغونال ديال النقطه ان على من؟ على لا دروات، يعني اش الى بارتي على دروات دي. اي او ميم طون كنلقاو بان هاد لو بوان اش، بان اش اذا كان لو بروجيتي اورتوغونال ديال لو بوان ان اشنو المعنى ديالها؟ المعنى الى بارتي اوسي على دروات دلتا، لان le point N il appartient à la droite delta, ou il a donné le projeté dialo. Ou le point H sur la droite D. Yani had H il appartient à la droite delta, ou en même temps, le point H il appartient à la droite D. من هاد جوج المعطيات ممكن نديتيرمينيو لي كوردوني ديال لو بوان H. إذا شنو غادي نقولو هنا كاتيرمون؟ alors petit b خصنا نديتيرمينيو هاد H هادي لي كوردوني ديالها اللي هما XH و YH. هادشي على ما غادي نقلبو. اور حنا كنعرفو المعطيات قلنا غادي نقولو قلنا H il appartient à la droite D, H appartient à la droite D et en même temps H appartient à la droite delta. Ça signifie quoi هاد الهضرة هادي؟ إلا كانت H appartient à la droite D المعنى ديالها أن لي كوردوني ديال لو بوان H فيريفي ليكواسيون دو لا دروات دي. اور ليكواسيون دو لا دروات دي هي هذه. لا دروات دي a pour équation y égale à 3x moins 2. Donc إلا كانت H il appartient à la droite D, cela veut dire quoi? Cela veut dire que y ديال لو بوان H est égal à 3x ديال لو بوان H moins 2. Or, عندنا ثاني H elle appartient à la droite delta. وإذا كانت H elle appartient à la droite delta, cela veut dire que les coordonnées de le point H vérifient l'équation de la droite delta. Cela veut dire quoi? Que YH est égal à Y est égal à moins 1 sur 3 XH plus 2 sur 3. Voilà. Alors, من هنا يمكن لينا نجبدو نديتيرمينيو اكس اش. علاش؟ حنا عندنا ايكغيك اش ايت ايكال ا 3 اكس اش موان 2، وعندنا ايكغيك اش ايت ايكال موان 1 سور 3 اكس اش بلس 2. اشنو المعنى ديالها؟ بما ان هذه تيكال هذه، هاد الكوردوني ايكغيك اش فما تيتغيرش، يبقى هو سي فو دير بان هذه ايت ايكال هاد ليكواسيون هذه، سيتادير 3 اكس اش موان 2 est égal à moins 1 sur 3 XH plus 2 sur 3. Donc هنا كيف ما شفتوا في ليزيكواسيون غادي نجمعوا المجاهيل في جهه والمعالم في جهه اخرى. اذا 3 XH وهذه غادي ترجع هنا، هنا غتغير الاشاره ديالها بلس 1 sur 3 XH qui est égal à 2 sur 3 غادي تبقى في المكان ديالها، والموان 2 غادي تغير المكان من الجهه الاخرى، غادي تغير الاشاره. دونك il faut rendre au même dénominateur. دونك الدينوميناتور كومان هو 3. هنا غادي تولي الا درنا 3 غادي نضربو فوق بار 3 غادي تولي 9 اكس اش بلس هادي غتبقى هي اكس اش ايت ايكال ا 2 sur 3 بلس هنا غادي نديرو الدينوميناتور كومان هو 3 يعني غنضربو بار 2، 3 بار 2 ça donne 6. إذا هنا 9 اكس اش بلس اكس اش شحال غتعطينا؟ هي 10 اكس اش sur 3 est égal, ici 2 plus 6 ça fait 8 sur 3,
الوغ غادي نملتيبليو كلشي بار 3 اوتوماتيكمون غادي تبان 3 مع 3 وكذلك هنا 3 غادي تسامبليفا مع 3 شنو غادي نلقى ليا 10 اكس اش est égal à 8 كيف ما شفنا في لي زيكواسيون بيان سور. دونك x à chaque fois est égal, on va diviser par 10 est égal à 8 sur 10. D'accord? On va simplifier par 2, ça reste 4 sur 5. Et on a trouvé xh. D'accord? Alors, xh qui est égal à le point h. خلينا l'ordonnée ديال le point h. يعني من وحدة من هادو ممكن نديتيرمينيو مادام عندنا xh نلقاو الاي اش. مثلا ناخذوا ليكواسيون نيميرو 1 كيفاش شفنا في السيستم. غناخذوا هاد ليكواسيون نيميرو 1 اون لا y h est égal à 3xh moins 2. Donc y h 3 qui multiplie xh هي 4 على 5 راحنا ديجا لقيناها 4 sur 5 moins 2 qui est égal à 12 sur 5 moins 2. Rendre au même dénominateur غادي تولي عندي 12 هنا غادي نديرو 5 غنضربو فوق par 5 غادي تولي عندي 10. دونك est égal 12 حيد لنا 10 غتعطينا 2 sur 5 وحنا لقينا y h. Donc le point h a pour coordonnées 4 sur 5 et 4 sur 5 et 2 sur 5. Voilà. Très bien. Voilà. احنا لقينا les coordonnées ديال le point h وحنا جاوبنا على السؤال. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان ليكزارسيس. في حاله اذا كانوا عندكم بعض التساؤلات يمكن لكم تطرحوا لي الاسئله في التعاليق ديالكم وانا غادي نجاوبكم عليها. بطبيعه الحال الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك. وبطبيعه الحال في حاله اذا بغيتوا توصلوا بالفيديوهات الجديده ان شاء الله في القناه ديالي ديروا اشتراك في القناه وبالتالي غادي يوصلكم أي فيديو جديد غادي يوصل لعندكم بطبيعة الحال. وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.